Häerzlech wëllkomm fir eis fënneft Editioun vun adr TV. Dës Kéier melle mer eis aus dem Zentrum. Dann hu mer un sech den Tour vum Land an deene 5 Emissiounen elo gemaach. Mee fir méi genee ze sinn, melle mer eis aus der Taverne Henri Sett vum Lampertsbierg op Nummer 42, rue du Bois. An do soen ech gäre villmools Merci der Wiertsfra, dem Pascale Giangrigorio, datt mer hunn dierfen den Owend heihinner kommen. Wéi ëmmer hunn ech dës Kéier zwee Gäscht. Deen een, dat ass, fänke mer, pardon, Ladies first un, mer wëlle jo awer Manéiere weisen, dat ass d'Jéis Angel Sonntag, Member vum ADR-Comité aus der Stad. Jéis Angel, wëllkomm. Deen zweeten Invité ass de Roby Mehlen, dee brauch ech Iech net méi virzestellen. Jéis Angel muss ech Iech dogéint awer virstellen. D'Jéis Angel huet 65 Joer. Et huet virdru gesot, ech sollt den Alter net soen. Ech soen en awer. An dann halen ech et einfach wéi mat mengem klenge Cousin, Sot net, Dir hätt der soixante-cinq, mee cinquante-quinze. Dat kléngt da besser an net esou brutal. Dann ass nach eng 5 virdrun. Dir hutt zwee Kanner, déi 43 respektiv 40 Joer al sinn, véier Enkelkanner schonn. Jéis Angel, meng éischt Fro un Iech un sech, Ass et Jéis Angel oder ass et Jéis Angel Sonntag? Vill Fraen ginn ëmmer rose wann een hire Meederchesnumm net mat nennt. Also ech kann ouni Meedegesnumm liewen. Wann der dat do elo alles gesot huet, sinn ech schonn e bësselchen erféiert. Ech hat net gemengt, dass ech schonn esou al wär, mee dat schéngt jo awer alles richteg ze sinn. Ech sinn elo 45 Joer bestuet, also ech kann elo ganz gutt mat deem Numm Jéisange liewen an et ass bis elo gaang. Ech mengen, dat geet och elo weider esou. Dat heescht, Dir sidd och net rose wann ech einfach elo pour la facilité des choses Jéisangel zu Iech soen? Roby Mehlen, Mer wëllen awer ufänke mat Aktualitéit. Mer hunn déi Sendung hei huele mer op zwee Deeg no deem EU-Sommet zu Bréissel, wou d'EU-Verfassung u sech begruewe ginn ass, well vu Verfassung gëtt net méi geschwat. De Jean-Claude Juncker seet, hie wär net onbedéngt happy iwwer dat, wat erauskomm ass do zu Bréissel. En wär awer och no net allze vill traureg driwwer. D'adr als déi Partei, déi sech géint déi Verfassung ausgeschwat huet, u sech misst Dir jo awer elo happy sinn. Ech weess net, ob et eng Ursaach ass, fir happy ze sinn, mee mer sinn awer gréisstendeels zefridden. Éis Konzeptioun vun der Europäescher Gemeinschaft ass eng Konzeptioun, déi wat keng Konzeptioun vun engem Zentralstaat ass. Wa mer eng Verfassung kritt hätten, dann hätt een d'Europäesch Gemeinschaft quasi als Staat etabléiert, wou evidenterweis d'Memberstaate manner dran ze soen hunn. Lo trëppele mer e bëssche méi lues. Ech fannen awer, datt dat gutt ass. Et bleift eng Gemeinschaft vun onofhängege Staaten, wou jiddwereen awer bei sech doheem Här a Meeschter bleift, esouguer d'Recht huet, fir erëm erauszegoen, wann et em ze vill gëtt. Europa ass net, sinn net d'Vereinegt Staate vun Amerika, wäerten et och ni ginn. An ech menge mat deem, wat mer elo hunn, kënne mer gutt liewen. Et gëtt och méi transparent fir d'Leit. Dee Mega-Vertrag, deen ass esou grouss gewiescht, datt jo kee méi den Iwwerbléck hat iwwer dat, déi allermeescht net, iwwer dat, wat do sollt ofgestëmmt ginn. Wa mer elo viruginn, Schrëtt fir Schrëtt, da sollen d'Leit och gefrot ginn, d'Parlamenter solle gefrot ginn, da maache mer dat esou wéi et noutwendeg ass, an da weess och jiddwereen, ëm wat et geet, an net e Gromperekuerf voll gepaakt vun alle méigleche Moossnamen a Verträg. Ech fannen, datt et gutt esou ass an datt d'Leit och an der ganzer Europäescher Unioun kënnen domadde liewen. Fir elo mol eng Kéier d'Perceptioun einfach vun enger, entschëllegt, Jéiss Angel, einfacher Hausfra, well Dir sidd Hausfra, Doropper komme mer herno, mer gräifen awer elo net vir. Ech wëll elo mol dann ganz einfach wëssen, wat déi entre guillemets einfach Hausfra vun deem Europa hält, wéi mer et elo hunn. Et ass jo e schéin Europa, mer kënnen praktesch grenzefräi reesen, mer kënne mam Euro elo an, wat ass et, 12 Länner bezuelen. Dat ass jo awer alles schéin. Dir hutt elo vergiess, elo hätt ech drugehaang, dass mer jo elo am Fridde liewen. Ech hätt drugehaang, dass dat kleng butzegt Lëtzebuerg wahrscheinlech un Europa, ouni Europa iwwerhaapt net méi liewesfäeg ass, well mir sinn awer dann ze butzeg a wa mir näischt méi no bausse kënnen erausginn, da musse mer wéi vrun 100 Joer erëm all Bauere ginn. Ech mengen, dann gi mer domat eens. Mee wa mir awer dat wëllen halen, wat mer elo hunn, da geet et un Europa wahrscheinlech net. Wat ech just fannen, wann ech elo d'Leit op der Strooss froen, dann denken déi wéi ech, si denken un hire Portemonnaie. Dat ass emol dat Alleréischt. Ma mäi Portemonnaie seet mir, dass nëmmer méi eidel ass, wéi en nach vru Jore war. An dat emfannen déi aner Leit grad esou. An da fannen ech, dass ganz vill Saache laanscht d'Leit ginn an dass ech ëmmer nëmmen héieren. Zum Beispill, wat geet laanscht d'Leit? Majo, all déi Direktiven, déi kommen, do gesinn d'Leit de Sënn jo net an. Si gi se emol net all gewuer. An dann, d'Politiker maache sech dann och méi einfach, dann heescht et ëmmer direkt, et ass alles zu Bréissel decidéiert. Mir konnten näischt maachen, et ass zu Bréissel decidéiert ginn. Mir schécke jo awer all d'Leit op Bréissel, dann wär et jo och ze hoffen, dass déi, wann déi do sëtzen an ons vertrieden, wësse wat se maachen an net ons herno einfach soen, se hätten näischt dofir konnt. Mee et ass jo awer nom franséischen, respektiv nom hollänneschen Neen ass deemools gesot ginn, oh mer mussen Europa elo méi transparent maachen, mer mussen Europa de Leit besser erklären. Roby Mehlen, Ass dann an deenen zwee Joer dovunner profitéiert ginn, fir Europa méi méi transparent ze maachen, de Leit méi no ze bréngen? Ech hunn och net vill Zoutrauen derfir, datt et soll, datt et soll vill besser ginn. Institutionell wäert sech net schrecklech vill änneren. Wat mir musse fäerdeg bréngen, dat ass fir e klengt Land wéi Lëtzebuerg net einfach, dat ass, datt mer am Virfeld, wann Initiative kommen, déi gi jo meeschtens vun der Europäescher Kommissioun aus, datt mer is ganz séier dermat befaassen, Et sënn der eng Partie derbäi, déi vläicht elo net esou vu Wichtegkeet sinn, mee déi, déi wierklech d'Leit an hirem deegleche Liewe betreffen, datt mer éischtens am Parlament is dermat auserneesetzen, datt mer iser Regierung Instruktioun ginn, wat se zu Bréissel ze vertrieden huet, an net datt mer herno ëmmer gewuer ginn, wat se dann do decidéiert hunn. Dat passéiert is als Parlamentarier och relativ dack. An do, wou et da wierklech d'deeglecht Liewe vun de Leit betrefft, datt mer dat och mat de Leit diskutéieren. Dofir soen ech, et ass och net gutt, wann een ze vill alles an ee Kuerf paakt, mee eenzel Mesuren dann transparent mat de Leit diskutéiert, sech eng Meenung bilden an déi da vertrieden. Dann ass et jo nach net esou einfach, wa 27 Länner un engem Dësch sëtzen, fir dann op e gemeinsamen Nenner ze kommen. Mee ech mengen, do ginn ech dem Jéis och Recht, et kann een net alles verlaangen. Wann ee gären dat eent hätt, da muss een och op där aner Säit dat anert e bësse mat a Kaf.